Ministériu Públiku husu tribunál atu prende rikusoin arguidu Matebian OCX no fó pena prizaun ba arguidu RJC, MDFA no GAS ne'ebé alegadamente foti eis-ministru Defeza Matebian, Cerílio Cristóvão nia osan millaun 2. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili kontinua realiza julgamentu hodi halo alegasaun ba kazu Matebian Cerílio Cristóvão nia osan millaun 2 ne'ebé alegadamente foti husi arguidu na'in-haat, hanesan nia inisiál OCX, RJC, MDFA ho GAS, iha loron 14 fulan Novembru, iha loron 14 fulan Novembru tinan 2018, iha rezidénsia Matebian eis-ministru Defeza Cerílio Cristóvão iha Praia dos Coqueiros, Dili. Iha alegasaun, Ministériu Públiku konsidera faktu sira provadu, arguidu na'in-haat ho inisiál OCX, RJC, MDFA ho GAS foti osan millaun 2 iha Matebian Cerílio nia kama okos. Prokuradór Matias Soares entende katak arguidu OCX mate ona, tanba ne'e husu ba tribunál atu prende Matebian nia rikusoin ne'ebé sei iha. Ba arguidu GAS, Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika pena tinan 3 suspende ba tinan 5, no arguidu RJC ho arguida MDFA husu tribunál atu aplika pena efetivu tinan 4 fulan 6. Tanba Ministériu Públiku konsidera katak faktu sira provadu, arguidu RJC foti osan pasta ida entrega ba arguidu MDFA, no provadu iha osan rihun 27. Maibé defeza husi arguidu OCX ho RJC konsidera katak Ministériu Públiku la lori faktus konkretu ba tribunál, tanba konfirmasaun ba banku, no banku deklara katak Matebian nia konta la iha tranzasaun osan, nune'e Ministériu Públiku simu de'it informasaun husi arguidu GAS ne'ebé konfesa faktus hotu loos, no sasin sira iha produsaun de provas. Nune'e defeza konsidera akuzasaun Ministériu Públiku nian akuzasaun falsu kontra nia kliente na'in-rua, tanba ne'e nia husu tribunál atu a favór ba arguidu OCX ho RJC, wainhira tribunál iha dúvida ho prosesu ne'e. Defeza husi arguidu MDFA entende katak arguida nia la prenxe krime furtu agravadu, tanba osan rihun 25 ne'e to'o iha nia liman, tanba entrega husi arguidu RJC, tanba Matebian eis-ministru Defeza Cerílio Cristóvão mak haruka foti osan pasta ida-ne'e lori ba entrega ba arguida MDFA atu selu Matebian nia oan sira-nia eskola iha rai-liur no uza ba nesesidade han hemu iha Indonézia, wainhira haree Matebian Cerílio halo tratamentu saúde. Tanba ne'e defeza husu tribunál atu absolve arguida MDFA husi krime ne'ebé Ministériu Públiku imputa ba arguida, tanba Matebian Cerílio nia oan mós fó sasin katak sira simu duni osan husi arguida ba selu eskola. Defensór Públiku José da Silva ne'ebé defeza ba arguidu GAS entende katak, maski arguidu deklara katak osan sira-ne'e arguidu OCX bolu nia ba hotu iha ne'ebá mak foti osan iha pasta hitu hamutuk millaun 2, maibé arguidu ne'e la komprova ho faktus hanesan fotografia. Tanba ne'e defeza husu tribunál absolve arguidu GAS husi krime burla agravadu ne'ebé Ministériu Públiku akuza ba nia kliente. Hafoin rona parte hotu, tribunál marka fali ba loron 23 fulan Janeiru, hodi rona deklarasaun ikus husi arguidu sira, hafoin tribunál halo leitura ba akórdaun. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.